Mixɔ míaƒe gbedoname nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le gaƒoƒo sia me. Míegatsɔ míaƒe mawunyagbalẽ si woyɔna be Rhapsodie des Réalités tso Osɔfo Chris Oyakhilome gbɔ va na mi. Egbe memleɖa ɣleti asiekelia ƒe ŋkeke 30 le ƒe 2023 me. Mawunya ƒe tanyae nye Dzime ƒe nyae wònye. Míakpɔ egbe ƒe tanya kpukpuia le Yohanes ƒe agbalẽ ta 3 kpukpui atɔ̃lia me. Egblɔ be, elabe nɔviawo gɔ̃ hã mexɔ edzi se o. Osɔfo Chris yi edzi be, le Yohanes ƒe agbalẽ ta 3 tso kpukpui 3 va se ɖe atɔ̃lia me, wogblɔ nya aɖe na mí si wɔ nukunu ale gbegbe tso Yesu nɔviŋutsu kple nɔvia nyɔnuwo ŋuti. Wokena ɖi eye womexɔna edzi se o. Esi wònɔa dzadzram ɖo be yeadzo yi agbadɔtutu zãɖuƒe la, wogblɔ nɛ be, madzo le afi sia ayi Yudea bene wò nusrɔ̃lawo hã woakpɔ dɔ si wɔm nèle o mahã. Ame aɖeke mewɔna nu le ɣaɣlaƒe ne wòdzi be yeadze o. Ne èle nu siawo wɔm la, wò ŋutɔ ɖe ɖokuiwò fia xexea. Osɔfo Chris be, kpukpui atɔ̃lia te gbe ɖe edzi nyuie be nɔviawo nɔa etutum alea elabe woawo hã womexɔ edzi se o. Wonya nɔnɔme siwo me wodzi le esi wose wo nɔ Maria ƒe ŋutinya kple wo fofo Yosef si hã xɔ mawudɔlawo ƒe amedzrowo ku ɖe Yesu ƒe dzidzi ŋuti. Gake womexɔe se kokoko o. Osɔfo Chris be, dzixɔse la dzimee wòtsona tae. Ke akpedadawo na Mawu, Yesu nɔvi kple nɔvia nyɔnuwo ƒe nukpɔdeŋkɔ kple woƒe tamesusuwo trɔ esi wonɔ eteƒe hekpɔ ale si wòdzo yi dzi nukunutɔe. Ɣemaɣi mee woxɔe se azɔ. Nudzɔdzɔ tɔxɛ aɖe ŋutɔ wònye. Esi wonɔ anyi kple eƒe nusrɔ̃lawoa, Yesu si wonya tsã va yi le woƒe agbemeŋkekewo katã me, meƒo ya dzo alo bu ɖe wo enumake o. Gake le eƒe ŋutilã si wodo ɖe dzime la, edzo yi dzi le woƒe ŋkuwo me va se ɖe esime wòɖo dziƒo. Aleluya! Osɔfo Chris be, zi gbãtɔe nye esia wodoe dzesi be wo kple ame si ƒe mɔnukpɔkpɔe su wo si be woati kpakplea, eyae nye Mawu vavã la. Aleluya! Nudzɔdzɔ wɔnukunu sia meɖe asi le teƒe aɖeke ŋuti na ɖikeke alo ŋutibukpɔ le woƒe dziwo me ku ɖe fi si wòtso ŋuti o. Azɔ wose gɔme nyateƒetɔe be Aƒetɔ Yesu la, dziƒoe wòtso vavã. Míakpɔ nya sia le Yohanes ƒe agbalẽ ta 4 kpukpui 23 me. Ne míesrɔ̃ dɔwɔwɔwo ƒe agbalẽ la, Luka gblɔ na mí le ta gbãtɔa me be, nɔa nɔvia kple nɔvia nyɔnuwo wova kpe nusrɔ̃lawo eye woyi edzi le ɖekawɔwɔ me. Mixlẽ dɔwɔwɔwo ƒe agbalẽ ta gbã tso kpukpui 30 va se ɖe 40. Osɔfo Chris be, eya ta meka ŋutinya siwo miase o kple mawudɔlawo ƒe amegbɔvava siwo miaxɔ o la. Ele be kokoko la miawɔ tiatia be yewoaxɔ se kple yewoƒe dzi. Dzime ƒe nyae wònye abe ale si ko Paulo gblɔe le Romatɔwo ƒe agbalẽ ta 4 kpukpui 4 me be, eya ta ne woxɔe se tso dzime la, dzɔdzɔenyenye suna ame si, eye ne woʋu eme kple nuyi la, ɖeɖekpɔkpɔ suna ame si. Amen. Xɔse vavãtɔ tsona dzime. Gake ele be gbɔgbɔa wòanɔ ʋuʋu da ɖi hena nana nyanya xɔxɔ. kple tiatiawɔwɔ aɖe be woate ŋu ku kple. Aleluya! Amen. Azɔ mina míado míaƒe asiwo ɖe dzi esi míado gbe ɖa gblɔ be, Fofo lɔlɔ̃, meda akpe na wò ɖe mɔnukpɔkpɔ sia ta be mele wò nya la ƒe dɔwɔwɔ te edziedzi eye mele nye xɔse ɖem ɖe go. Nye dzi le ɖoɖo da ɖi nyuie gbe sia gbe hele nu sem eye wòle gbesɔsɔ gbe sia gbe hena wò nya la xɔxɔ kple dzidzɔ. Mele numetoto wɔm le wò nya la ƒe agbea tɔtrɔ ŋusẽtɔe me. Esi mele nye dzi, nye gbɔgbɔ kple nye nuwɔwɔwo dzɔm nyuie kple eƒe nyateƒe la le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Egbe ƒe nusɔsrɔ̃ tutuɖedziwoe nye Romatɔwo ƒe agbalẽtawo kpukpui ewolia, Yohanes ƒe agbalẽta 20 kpukpui 28. Dɔwɔwɔwo ƒe agbalẽta gbã tso kpukpui 8 va se ɖe 40. Míeka ɖe edzi be miexɔ yayra to Rhapsody gbalẽ sia me. Azɔ míekpe mi be miaxɔ Yesu Kristo wòanye Aƒetɔ na miaƒe agbe esi miado gbe ɖa agblɔ be, O Aƒetɔ Mawu, mexɔ Yesu Kristo, Mawu gbagbe la ƒe Vi dzi se kple nye dzi blibo. Mexɔe se be eku ɖe tanye eye Mawu fɔe tso ame kukuwo dome. Mexɔe se be ele agbe egbe. Meʋu eme tso nye nu me be Yesu Kristo ye nye Aƒetɔ na nye agbe tso egbea dzi. To edzi kple le eƒe ŋkɔ me la, agbe mavɔ su asinye. Wogbugbɔ dzim yeyee. Akpe na wò, Aƒetɔ, be nèɖe nye luʋɔ. Tso fifia dzi la, menye Mawu vi. Aleluya. Amen. Ne miedi be woafia nu yewo tso ale si miawɔ ati le gbɔgbɔ me ŋuti la, taflatse miyɔ mí le 91 74 69 79 dzi. Mawu neyra mi. Amen.